Yan. Game. Saan? Saan ba? Mali. Mali agad. Mabilis, saan papunta? Saan papunta? Tinawanan ka. Pag ganyan. Okay. People! Ako. Boom! Boom! Break time, break time. Ako, sandali Break time. Hindi, ako lang. Diyan, tinalive lang ako. There you go. There you go. Lagyan mo pa, Jingoy. Walang papadya ka, walang papadya. Jingoy, dagdagan mo pa. Ay, ano, Pau. Kuya, lagyan mo din sa akin. You gotta hit lang mustache, ha? Ako daw ulit? Si Jingoy. Ay, ito pinakamatindi. Ratang panalong-panalo, eh. Yan kasi gusto niya bago matulog, ganyan. Oo, ayan na. Listen. Nakatatlong Ano yung okay lang? Sige, sige, tuloy. 1, 2, 3, bagay. Table. Roller. Cutter. TV. Gitara. Pencil. Curtain. Spoon. Oh, pwede, pwede, pwede. 1, 2, 3, place. Macau. Thailand. Europe. New York. America. China. Macau. Chad. Oh, oh. Doble yung Macau. Narinig lang. 4, 5, Ganun mo na lang, 6. Mimi. Last one. Dali. Ganun na lang. Game. Sariling. Ay, dinadayaan yung mga anak ko ha. Okay. 1, 2, 3, animal. Shark. Fish! Yeah! Megan. Arwana. Hippo. Rabbit. Lion. Bull. Wow, pwede. Oh. Parang sa mong people. Pagkain. Adobo. Bakalyaw. Minudo. Filet fish. Filet fish. Philippines? Sit down! Time! Bawal yan sa gym. Matulog na nga tayo. Hintay mo lang tayo. Daya. Philippines. Matulog. Relay. Ako maglalagay. Ilan ba? 2, 6, 7. Tingin. Philippines. Isa. Daliri mo, apat na. Dalawa. Daya. Ito na yun. Sabi mo, isa, apat. Dalawa. Pigit mo mata mo. Tatlo. Daya mo. Madaya. Daya ni. Balik tayo sa una.